chini ha, chini sason. Mo chini ha, chini sason. Mo chini ha, chini sason. Wngnani nase nangnai, nase nangnai, nase nangnai. Thwina khe thwi rwnai, langma nakhe langma rwnai, chini hano tangwi rwnai, chwng tangwi tola tongnai, tola tongnai, tola tongnai. Chini hao no chwng thwngjakha, chini hao no chwng bujakha, chini hao no satokjakha, chini thairok sekjak baikha. Tei bwswk thwngjak sinai, tei bwswk bujak sinai, tei bwswk satokjaknai, tei bwswk soi tongnai. Belai belai hambai. Tini Sikari Bari VC Bubagrani warriors rok. Norok saimano je phainai 26 tarik April o chini Purbo Asano chongmari wngna thangwi tongo. Tini ni je chini mo door to door campaign ni naharmung khe mono je chini Maharani Kirti Singh Debbarma no chwng bahai khe je Poschim Asoni sai kwbang vote bai chwng bono kwplai khai man, aboni tini chai tongmung. Chwng tini jotoni nogono thangwi tongo. Jotono no sanani bagwi je jotono to Tipra Motha, sorry, chini Tipra Motha plus BJP ni je joint candidate chini Maharani no jotono kwplai khlainai. Aboni bisingo bono baksa baksa mane o mari no twi kisa confuse wngwi tongo. Hingke tini ni naharmung mono je chwng tini joto nogo nogo thangwi je chini baksa baksa chini chakra rok tongo, nana dabra song tongo, jara borok to social media o kwrwi bara mobile twiya borok no chwng tini je chini mari taklai hinkhe Poddo marka mari, o mari o chwng vote ma rwlainai hinwi chwng tini abo kok pirna thangwi tongo. Hingke tini mo kok pirmani jagao phai manjak phaikha chini Agri Association Committee ni chini borom gwnang Dara Amit, tei chini Regional Committee ni bo President, tei ani YTF ni Block President Mwchang Sapir, TWF ni Juhina Debbarma, Nurila Debbarma, Bai Kusungti, tei ani amchaini joto chairman, vice chairman, joto members rok, tei TWF ni joto warriors, Tipra Motha ni joto warriors, TWF ni joto warriors, chwng tabuk lamri nainai, lamriwi chwng teisa haino hai chini mo party office o kuthum phaiwi diboni chalaimung kisa sawi chini mo door to door campaign no chwng complete khlainai. Hambai.